sa' li hoonal a'in, hermanos, amigos, li wanko sa' li hoonal a'in. Wan jun li xjolomil li aatin too'aatinaq wi' chirix li kamk cho'q re junaq laj paab'anel. La muerte para un cristiano. Naq nokoo'aatinak chirix a'in, hermanos, nokoo'ok chi k'oxlak, nokoo'ok xk'oxlankil b'eyal chanru wanko chiru li Qaawa' Dios. Jwal us raj too'ok xpatz'b'al qib' sa' li hoonal anaqwan chiru li q'ela yookin xk'eeb'al reetal naab'al yookeb' chi xyeeb'al li kamk wan chi nach', wan chi nach'. Ab'anan li patz'ok raj taaqak'e sa' li hoonal a'in, la pregunta que deberíamos hacer si, si vamos a morir hoy o mañana, ¿a dónde vamos a ir? Wi raj tookamq ahon malaj wulaj, b'ar raj tooxik? Esta es la pregunta que debemos de hacer. A' li patz'ok taaqak'e sa' li hoonal anaqwan. Ut nawoyb'eni naq sa' li hoonal anaqwan chak'oxla b'ayaq li yaal. Wi raj tatkamq ut tinkamq, b'ar raj tooxik? Mare ink'a' tatruuq chixsumenkil anaqwan, a'b'anan anjel ajwi' ru naq too'ok xk'oxlankil. Qilaq li raatin li Qaawa' Dios naqataw sa' li Primera Tesalonicenses, Capítulo 4, versículo 13, naxye chi jo'ka'in, Tampoco queremos, hermanos, que ignoréis acerca de los que duermen, para que no os entristezcáis como los otros que no tienen esperanza. Porque si creemos en Jesús, que murió y resucitó, así también traerá Dios con Jesús a los que duermen en él. Por lo cual os decimos este en palabra del Señor. La muerte es un solo acontecimiento en la vida del ser humano. Li kamk, hermano, jun sut ajwi' nak'ulman sa' lix yu'am li junaq li qas qiitz'in. Jun sut ajwi'. Maajun nakam ka'sutaq. Jun sut ajwi' nak'ulman. Y es y este muerte no tiene ensayo ni aviso. Li kamk a'in, hermano, maak'a' junaq resilal jo'q'e tookamq. No tiene aviso, maak'a' junaq resilal, maak'a' junaq tixye ta raj qe pe'yaal naq julak we. Hoy llegaré a visitarte. Maajun junaq tyehoq re pe'yaal, maajun junaq tixnaw naq julaq raj rula'aninkil ut tixye raj re, Junpaat chik hoon tatkamq. Maajun. Nadie recibe una noticia así. Maajun wan neke'xk'ul naab'al li rahilal wi tqak'e reetal sa' li qatenamit anaqwan xnaab'alin li aksidente, xnaab'alin li kamk, naab'alin li k'a'aq re ru li yoo chi k'ulmank sa' xb'een ruchich'och'. Pero naq nokoo'el sa' qochoch maajun tixnaw anaqwan xik aawe ut wan k'aru taak'ul sa' b'e, maajun nayehok re. Nadie, nadie nos da el aviso. Maajun junaq tyehoq qe a'an. Pero cuando llega la muerte, hermano, es cruel y no se compadece de nadie. Naq najulak li kamk sa' xyu'am junaq li poyanam, mas ra ut maajun naril xtoq'ob'al ru. Ma wank xtumin, ma maak'a' xtumin, ma b'ihom, ma neb'a', ma k'aru li xk'anjel, ma jwal nim xwankil, a'an moko naxpatz' ta li kamk. Cuando llega, llega, toca, toca. Entonces tqak'e reetal, este es un acontecimiento indeseable, moko naqaj ta raj naq taajulaq. Maajun raj na'ajok re naq taajulaq. Solo a los que estamos preparados, sí, como dice el apóstol Pablo. Li ak kawal wanko re naq listo wanko sa' li hoonal a'in re naq tooxik rik'in li Kristo. Entonces moko tqaxuwa ta ru li kamk wi yo'on wanko rik'in li Kristo, ki kawal wanko. Si tenemos una esperanza que vamos a ir en, en, en la vida eterna. Entonces, qak'e reetal, nadie desea morir. Maajun raj na'ajok re li kamk. Maajun raj nayehok re anaqwan, Laa'in twaj raj kamk. Maajun naraj, maajun naraj nawulak li hoonal a'an. Aunque naab'al raj lix kawil naqanumsi, ex hermanos, ex amigos, maajun naraj naq taakamq, aunque jwal ra yooko xnumsinkil. Y quiero decir en este momento, la muerte es la llave que abre una de las dos puertas. Li kamk a'an natehok re jun reheb' li wiib' chi okeb'aal. Wank wiib' li okeb'aal, wank wiib' li na'ajej, ut wank wiib' li na'ajej b'ar wi' naxik li nakamk. Ut naxye, Está el cielo y está el infierno. Wan li santil choxal sa' b'ar wi' maak'a'aq li rahilal, maak'a'aq chixjunil li k'a'ru natawman, maak'a'aq chik li li k'uluk rahilal jo' naqak'ul arin sa' xb'een ruchich'och'. Pero wank ajwi' li tojb'al maak. Entonces, wi wiib' li b'e naxte chiqu naq laa'o nokookam. Pero wi laa'o naqapaab' li Cristo, si nosotros hemos creído en Cristo, xqapaab' li Cristo ut wanko jo' naraj li Qaawa' Dios, Entonces, moko tqaxuwa ta li kamk. Li xb'een li na'leb' debemos de reconocer como cristianos si nosotros ya hemos aceptado Cristo, ya está viviendo Cristo con nosotros, entonces la muerte para nosotros es una esperanza. Yo'qo royb'eninkil ut taqaye pe'yaal li taqak'e reetal li rey David kixye sa' li Salmos 23, 4, Aunque yo ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo, Señor, así dijo el salmista. Aunque wanqin raj sa' xmuhel li kamk, chan, moko tinxuwa ta ru, k'a'ut? Porque ninnaw naq wankat wik'in, Qaawa' Dios. Eto laj paab'anel, hermanos, moko naxxuwa ta ru li kamk, porque wank li Dios rik'in. Wank li Cristo rik'in. Wan a'an taatenq'anq re. Ut wi taakamq, taakamq cho'q re li Cristo. Y se muere y se duerme aquí en la tierra, va a despertar allá en el paraíso. Entonces, wi tqak'e reetal li aatin a'in, ex hermanos, wi tqak'e reetal li aatin a'in naq kixye li apóstol Pablo, mexk'oxlak, mexyaab'ak, Maawa' kama'aqex li junch'oleb' chi li maji' neke'xpaab' li Kristo. Porque a'an chankeb', maak'a' te'xyo'oni naq taak'ulunq li Kristo. Ab'anan laa'o wank jun k'a'ru li naqayo'oni, naq toowakliiq wi' chik chi yo'yo. Naq nakamk junaq li napaab'ank moko aran ta nakana. Taawakliiq wi' chik chi yo'yo jo' li Kristo xb'aanu ut kixb'aanu jo' xqab'i q'ela. Waleb' tana xo'qaye ajwi' li raatin li Qaawa' Dios chirix a'in naq li Kristo xwakliik chi yo'yo. Ut jo'kan naq laa'o ajwi' toowakliiq chi yo'yo wi xqapaab' li Kristo. Anaqwan nawaj xyeeb'al, wi laa'o naqapaab' li Kristo, entonces estamos seguros dónde vamos a ir. Wi laa'o ak xqapaab' li Qaawa' Dios, entonces nach'olch'o chiqu b'ar tooxik. Wi tookamq anaqwan ak naqanaw dónde vamos a aparecer. Pero wi maji' naqapaab' li Kristo, wi ink'a' yo'oon wanko, entonces preocupemos. Xkaq li qak'a'uxl. K'aru taqab'aanu? Li xkab' li na'leb' cho'q re laj paab'anel wi xk'ul li kamk. La muerte para un cristiano es preciosa. Q'axal loq', q'axal ch'ina'us, q'axal chaab'il li kamk cho'q re junaq laj paab'anel. Salmo 116, 15 dice, estimada es ante los ojos de Jehová la muerte de sus santos. Q'axal loq', q'axal us, q'axal chaab'il cho'q re li xyu'ameb' li xe'wank sa' santilal, xe'wank sa' usilal rik'in li Qaawa' Dios naq te'kamq. Porque moko ra ta te'xk'ul, moko te'xik ta sa' li na'ajej xinye wi' eere sa' li tojb'il tojb'al maak. Aunque para nosotros, hermanos, es de mucho dolor la pérdida de un ser querido, pero para Dios es estimada de su sumo gozo porque a Él le dolió su salvación. Aunque choq qe laa'o hermano q'axal ra raj naq nakamk junaq qakomon, pero chiru li Qaawa' Dios q'axal loq' ut q'axal chaab'il xb'aan naq xtoj chikan li rix a'an chiru li krus. Xtoj chikan li rix. Jo'kan naq chaab'il ut q'axal loq' chiru li Qaawa' Dios naq nakamk junaq laj paab'anel. Ut wi te'xtooxik sa' li rox li na'leb', li apóstol Pablo kixye ajwi' reheb' laj Filipenses sa' li capítulo 1 versículo 21, Porque para mí el vivir es Cristo y el morir es ganancia. Sa' xk'ab'a' naq laa'in, chan laj Pablo reheb' laj li tenamit a'in, laj Filipenses, kixye reheb', Cho'q we laa'in naq yo'yookin rehin li Kristo, pero wi tinkamq, a'an jun li maatan. A'an jun li maatan. Entonces, para el cristiano, el morir es una ganancia. Porque xkoolan chik chixjunil, xnume' chik chixjunil, maak'a' chi ch'a'ajkilal, maa'ani chi tz'eqtaananq re, maa'ani chi tjob'oq re, maak'a' chi tye'q re, maa'ani chi tmajewanq re. Moko taachaqiq ta chik re, moko taatz'ukaaq ta chik, moko maak'a' chik chi moko ya no quiere su vestimento. Ya no necesita nada. Porque ya lo tiene todo. Wan chik re chixjunil, maak'a' chi junaq k'a'ru na'anjel ru. Pero si vamos a preguntar, ¿por qué ganancia si está muriendo? K'a'ut naq ganar wi yoo chi kamk? Entonces arin taqak'oxla, hermano. Porque wi yo'yooko anaqwan, debemos de invertir nuestro tiempo en la obra del Señor. Wi yo'yooko anaqwan, hermano, qayalaq qaq'e sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. Disfrutemos este momento cuando estamos aquí. Vivamos para Cristo en este momento. Choowanq jo' re li Kristo sa' li hoonal anaqwan. Qab'aanuuq xk'anjel li Kristo, miqara li qayu'am. El domingo estaba, ayer estaba predicando diciendo, si yo no dedico tiempo para Cristo, también gastaré mi tiempo en otro lado. Jwal us naq tinchoy lin metz'ew sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. Ut a'an li nawaj xyeeb'al eere sa' li hoonal a'in, hermanos. Naq aajel ru naq chiqayalaq qaq'e sa' xk'anjel li Qaawa' Dios naq toj wan li qayu'am. Debemos de tener una vida en servicio hacia nuestro Padre. Wanq li qayu'am re naq laa'o taqayal qaq'e sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. Así cuando llega la muerte, taqaye b'i'an xqayal ajwi' qaq'e. Este muchacho que tenemos aquí ya está descansando. Este es el descanso que nosotros vamos a tener algún día. A'an a'in li hilank taawanq cho'q qe sa' jun kutan. Y yo le dije a mi familia, cuando yo esté en una caja así, ahí puede decirme, Rodrigo, descansa, porque ahora sí te toca descansar. Pero cuando yo estoy vivo, no, no, aún no me toca descansar. Moko hilank ra tinb'aanu anaqwan naq toj wan linyu'am. Llegará el momento donde voy a descansar cuando ya no tenga vida aquí en la tierra. Jo'kan naq qayalaq qaq'e, hermano, cho'q qe sa' li hoonal a'in re naq sa' jun kutan taqaye. Para mí, ya está cumplido. Taaruuq taaqaye li b'ich malaj li apóstol Pablo kixye ajwi', He ganado la batalla. He terminado la carrera. Por los demás están guardadas. A'an b'i truuq tqayehan, pero wi xqayal qaq'e sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. También la muerte para un cristiano es de gran bendición. En Apocalipsis capítulo 14, versículo 13 dice, Bienaventurados los muertos que mueren en el Señor, descansarán de sus trabajos. Us xaq reheb' li neke'kamk, chan. Us xaq reheb' li neke'kamk rik'in li Qaawa' Dios, chan. Te'hilanq rik'in li xk'anjel li xe'xb'aanu. Esta es una bendición, hermano. Li Qaawa' Dios naxk'e jun li hoonal cho'q qe re naq laa'o toohilanq sa' jun kutan. Toohilanq chixjunil, xook'anjelak, xootrab'ajik, xoolub'. Porque laa'o li qas qiitz'in nokoolub' ajwi' arin sa' xb'een ruuchich'och'. Nokootawa'. Wan tana ke re lub'luuk anaqwan sa' li k'anjel, sa' li trab'aaj, miyan. Pero wankex wi' chik arin xkuyb'al li yo'lek a'in, b'antiox eere. Ab'anan taahulaq xhonalil naq tooxk'e chi hilank li Qaawa' Dios. Entonces, hermanos, los cristianos, ellos ya están seguros que tienen un descanso. Ahora la pregunta, hermano, usted y yo, ¿ya tenemos seguro nuestro descanso? Ma ak ch'olch'o naq toohilanq rik'in li Qaawa' Dios? Xb'aan naq toj wanko arin sa' ruuchich'och', jun ruuchich'och' jwal xiwxiw, jwal xch'a'aj li wank. Jwal kaw li wank sa' xb'een ruuchich'och'. Ab'anan, wi ink'a' yo'on wanko naq taaqak'ul li hilank a'in, aajel ru naq taqatikib' xb'aanunkil, xtikib'ankil, xchaab'ilob'resinkil li qab'e. Debemos de preparar y construir nuestros buenos caminos para tener ese buen descanso. Aajel ru naq qatikib' wank sa' usilal rik'in li Qaawa' Dios. Debemos de corregir nuestro camino. Si hemos fallado a Dios, debemos de corregirlo. Wi wank k'aru xoopalto'k wi' rik'in li Qaawa' Dios, anaqwan xhonalil naq laa'o taqayiib' li qayu'am. Porque cuando estemos así, ya no vamos a poder. Xb'aan naq jiljo'qo chik, hermano, kama'in, kama' li qakomon a'in, moko tooruuq ta chik. Este mensaje ya no es para aquel que está ahorita su cuerpo aquí, sino que para lo que estamos viviendo todavía, estamos vivos, lo que hemos quedado aquí en la tierra. Li toj xookana arin sa' xb'een ruuchich'och' qe li aatin a'in. Moko tooruuq ta chik too'elq, moko tooruuq ta chik taqaye naq taqapatz' raj chixkuyb'al qamaak naq wanqo chik sa' li kaja. Li nawaj xyeeb'al aawe sa' li hoonal anaqwan, naq wi toj wi toj maji' nakayiib' laayu'am chiru li Qaawa' Dios, wi toj maji' nakak'uub' laayu'am chiru li Qaawa' Dios, maji' seguro wankat naq taak'ul laakorona sa' jun kutan, anaqwan xhoonalil naq taaye re li Qaawa', Qaawa' b'an usilal, nawaj xyiib'ankil linyu'am chawu. Jo'kan naq xinye sa' xtiklajik. K'aru nakak'oxla laa'at b'ar tatwulaq naq taaye wi raj tattaw li kamk anaqwan o wulaj? B'ar aj toxatsaqewq, b'ar aj taawil wi raj sa' jun mutz'uk taamutz' raj laawu? ¿De dónde vas a aparecer en este momento? Es preocupante. Mare too'ok raj xk'oxlankil li qayu'am, k'aru xqab'aanu, k'aru xqapaltu wi chiru li Dios. Amigo y hermano que estás aquí, ¿cómo estás preparando tu vida para enfrentar aquel día triste? Chan ru wan laayu'am re xk'ulb'al Naq taajulaq li kamk sa' xb'een laa yu'am, chan ru wankat re xk'ulb'al a'an? ¿Cómo estás preparado? Wi tqak'e reetal naq li Jesús kixik kixye, En la casa de mi Padre muchas moradas hay. Naab'al na'ajej wan. Wan na'ajej choq' aawe, wan na'ajej choq' we, at hermanos. A'b'anan aajel ru naq taqak'oxla ma toxqataw li na'ajej a'an li kixyeechi'i li Jesukristo. Ma toxqeechan li na'ajej a'an. Amado amigo que estás aquí, hay una preciosa morada para ti. Pero solamente depende si te tomas o lo dejas. Ab'anan nawaj xyeeb'al aawe, wank jun li na'ajej cho'q aawe aran sa' li santil choxa. Ab'anan sa' aawuq' wank, ma taak'ul cho'q aawe o malaj taakanab'. Chak'oxlaq sa' li hoonal a'in. Arin naqak'e reetal jun qakomon xkoho. Naab'al yookeb' chi yehok re anaqwan. Li chaab'il winq a'in us xb'aanu. Chaab'il xb'aanu. Pero me imagino que cuando estaba en vida nadie le decía eso. Maajun ta nayehok re a'an. Us raj wi xyeeman raj, Us li xab'aanu. Chaab'il li xab'aanu. Pero a'an moko toorab'i ta chik anaqwan. Ink'a' chik trab'i li k'a'ru yooko xyeeb'al. Jo'kan naq laa'at, hermanos ut amigos, wankat sa' li hoonal a'in, yiib' ru laa yu'am chiru li Qaawa' Dios re naq taaweechani li na'ajej. Re naq taaweechani li chaab'il na'ajej li yeechi'inb'il qe xb'aan li Jesukristo. Jarub'o li wanko arin sa' xb'een li ruchich'och' tooxik, toosuq'iiq, tookamq. Taajulaq xhoonalil, a'b'anan aajel ru naq kawal wanqo re xk'ulb'al a'in. Jo'kan naq kixye li apóstol Pablo, Naq wi tinkamq laa'in chan, a'an jun maatan cho'q we. Us raj wi raj tqaye li aatin a'an laa'o, taqaye raj wi tookamq, a'an jun maatan cho'q qe. Porque chaab'il wanko chiru li Qaawa' Dios. Chooxaqliiq sa' li hoonal a'in. Ink'a' ninnaw chanru wan laa yu'am chiru li Qaawa' Dios. Laa'ex li amigos wankex arin. Laa'ex li hermanos wankex arin. Chanru wan lee yu'am? Ma kawal wankex? Ma ak xataw laa wamigo li wan sa' li santil choxa? Ma ak xataw laa wamigo li tkoloq aawe? Li xk'ulun chi kamk chawix ut chiwix laa'in. K'oxla sa' li hoonal a'in.